Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media. Aijja cónibar, 29 tarík November 2025. Aijjar hóboror surhí. UNDP Bangladecór boiçók Rohingyare modot goríbor. Racia Ukrainor loráir perecan. UN or boiçók Rohingyare fuainzáinnoré elómot torki goríbor. BNP r furan Prime Minister duar aros. Indonesiar faní banor cót maincór moot. Arkan State Mog Bormar zulum, Rohingyar cikar. Americanor Presidentor hókum, migration ókkol US loi zaibor planning tiyar goríbor. Iranor hókumotore aros, Bormar military loi taalluk utpon goríbor. Myanmar military hamla, Arkan State decóttar luksan. Aijjar hóboror kúlasa. Bangladec Cox's Bazar kemot asé de Rohingya refugee lla buli toitya hókumot Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor hókumotor ziba Department Public Health Engineering zimmadar Mister Abdul Awal de ziba UNDP, United Nations Development Programor resident zimmadar Mister Steve Han loiyóna mocora goijjé de ibá hínda Bangladecor hókumotor de UNDP r director ókkol loi miliyóna Rohingya refugee ókkol muúmikká kemor bútore cántir torofódde Rohingya ókkololla héndilla ham horosor uore de asanor torika loi Rohingya ókkol zindigi guzara gorí faribólla buli UNDP r torfóttun Rohingyalla muúmikká noiya project ókkol héndilla bañdí zaibo buliyó Bangladecor hókumotor Department Public Health Engineering zimmadar loiyóna mocora goijjé. Aró fúañtiyóna Rohingya ókkolor hálot becabeci hóraf ói aiyér de hín muúmikká cánti boni aibólla de kemor ataraforé yó cántir torof rakíbolla toiyarit loibo buliyó hoiyé. Yián óiye de UNDP report. Raciar hókumotor President Mister Putin e de Ukrainor President Zelensky loiyóna ehónor thaimor modde larái rukíbolla buli cántir torof mocora goríbolla kucíc goríleyó, héndilla Raciar hókumote Ukrainor cóor ókkol loiyé de hínottún military Ukraine wafes noloi zadde óile lagatar modde larái gorí zaibo buliyó Raciar hókumotor torfóttun Ukrainore dómki diyé de híyanor fúañtina Ukrainor zobin ókkol Raciaye hámla gorí loi faijjé de hínore ehónor thaimor modde Raciar zobin hísafe mefor modde góla loiyóna muúmikká hínore wafes nodibó buliyó Raciar President e elan goijjé de yíanor fúañtina Ukrainor President Zelensky r torfóttunó Raciar torfóttun kobza goijjé de cóor hínore wafes nodedde óile muúmikká larái zari gorí zaibo buli hoi duní decór torfóttun larái becabeci dhoóñr ói zadde yíanot héndilla Ukraine de Raciar saidor modde becabeci luksanor hálotot mukabela gorá foredde híyanor fúañtina muúmikká larái aró becabeci dhoóñr ói zaibo de héndilla nozoriya bicí dahá zar buliyó siyasi dhaiyék ókkole sinta gorér. Yián óiye de Ukraine Russia report. UNHCR de UNFPA miliyóna kemot asé de Rohingyar gura fuainzáindore muúmikká elómore torki goríbolla de kemor ataraforé cánti rakíyóna muúmikká hámica Rohingyar refugee gura fuainzáin muúmikká elómot torki óibolla de héndilla maiyafuain zati ókkol nizor uore becabeci ferecani hálotor modde mukabela gorá foredde hínottún basit faribólla buli muúmikká UNHCR de UNFPA r torfóttun muúmikká modot gorí training di zaibo buliyó héndilla insaniyotor hókor dhaiyédde UN or torfóttun elan goijjé. Ehónor thaimor modde Rohingyar gura fuainzáin aiyér de hítarare elómor uore de héndilla gar aramiyotor hálot gom tákibolla buli tarattún lagedde héndilla sisin faida hásil gorít faribólla de ar hítarare modot gorí zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de UN report. Bangladecor hókumotor furan Prime Minister BNP Begum Khaleda Zia ehónor thaimor modé hospitalot bicí norom ódde, héndilla foran aiyér zar hálotor modé asé buli yó BNPr Secretary General Mister Fakhrul Islam Alamgir edde héndilla BNPr furan Prime Minister Begum Khaleda Ziar fua Londonor modé tákede Mister Tarek Rahmanor torfóttun nizor malla buli fura duniyaitte héndilla fura Bangladecor manúic ókkolore dua goríbolla aros goijjé BNPr furan Prime Ministeror BNPr Khaledar becá beci biyaramor hálot norom ói aiyé dé híyanor fúañti muúmikká bekkúnore híba zoldi gom óibolla duar edde héndilla Zamat edde NCP edde héndilla aró Bangladecor siyasi dhaib bekkúne híballa dua gorér aró becá beci híba zoldi gom óibolla de Bangladecor bútore sóiyi democracy boni aibólla buli yó héndilla Bangladecor toitta hókumotor zimma loiyéna ham gorí aiyé dé Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor torfóttu yó duar aros goijjé. Yián óiye dé BNP Bangladesh report. Swidenor hókumotor Prime Minister Kristerssonor hókumotor daittor hottún Myanmar Military Council loiyéna US dollar 500 millionor uore foijjonto faida hásil gorí fare dé héndilla kompani baruwar loiyéna Swidenor dé Myanmar Military Council loi ham horos gorí zadde zibár modé héndilla millionor uore foijjonto Bormar hókumote US dollar faida ókkol hásil gorína Bormar decóttar uore kún hórabi lo ókkol fi aiyé dé héndilla military business íbare wafes bon gorí zaibolla buli Bormar decór azadi dé democracy dé justice olla abas tulé dé zibá JFM, Justice for Myanmaror director or torfóttun Swidenor hókumotore dorhás goijjé dé híyanor fúañti military council loi taalukot no goríbolla dé héndilla ham horos asé dé hínore zoldi bon goríbolla dé Bormar military ókkol businessor uore sanction pabondi lagaibálla yó aros goijjé. Yián óiye dé JFM Sweden report. Myanmar Arakan State Military Council ottún lorai gorí kobza gorí loiyé dé Mog hátiyar dóijjé taiyór hátor modé asé dé Chapru dé héndilla kessú saitwe er bútottin Military Council dé Mog hátiyar dóijjé taiyór lorai ónor zoriya duní saidottún luksan ói aileyó Ekkiyafur elakar bútore military becá beci mara giyé buli yó héndilla Ekkiyafur bútottin elan goijjé. Military Council e Arakan State or bútore cóor ókkol hári giyé dé hínor modé ehónor thaimor modé hawai jahaz lorair plane loi hámla gorónor zoriya Chapru modé héndilla só zonor uore foijjonto moot óina, dazon foijjonto gali óiye, héndilla becá beci gór duar ókkol zoli furi sai giyé dé híyanor fúañti Military Council e héndilla Arakan State or modé lagatar modé plane loi hámla gorí dé ibát bekusur manúic dé jan mal ókkol beci luksan ói aiyér buli yó Mog hátiyar dóijjé daittor hottún duniyar hañsé military r uore action loibolla dorhás goijjé. Yián óiye dé Myanmar report. Indonesiar modé faní banor zoriya cót hañsé foijjonto decóttar moot óina becá beci manúic tuwai lot no fattí híyanor fúañti zaga zobin, gór duar, gari gura becá beci luksan óiye dé híyanor fúañti US dollar millionor uore foijjonto luksan óiyena beci manúic ókkol tuwai lot no far, ar beci manúic noromor hálotor modé óiye dé ítarare dawai ocúd goríbolla dé zoldi Indonesiar modé decóitta ókkolore basai loibolla buli Indonesiar President Prabowo torfóttun dorhás goijjé dé yiánor fúañti Indonesia, Thailand, Malaysia, Vietnam, héndilla sairgán decór modé lagatar zór edde boiyar faní ban tuwán ónor zoriya beci manúic ókkolor jan mal ókkol hári giyé goi, US dollar billion hañsé foijjonto dec inor modé luksan óiye ar beci manúic ókkol biyaramor hálot loiyó mukabela gorí za foribó dé héndilla yiánor fúañti héndilla muúmikká aró becá beci Indonesiar elakar modé faní bari saibor asé buli yó hoiyé. Becá beci manúic ókkol héndilla lara foijjé buli yó hoiyé. Yián óiye dé Indonesia, Malaysia report. Americanor cóor Californiar Professor Doctor Azim Ibrahimor torfóttun Arakan State Myanmar Military Council edde Mog hátiyar dóijjé dái dunúwa mili Rohingyare lagatar modé military ye 2017 modé goijjé dé héndilla system torika loina gorí aiyé dé híyanor fúañti Rohingya ókkolottún beca beci wacca tiricca buka mukabela gorá foré nizor janoré basaibálla bóli héndilla border line, árar line, jasor line, Malaysia, Thailand, Indonesia, atarafot decót foóñsor goi, héntu kessú manúic doriyat gólor goi, ar kessú manúic ziyólot, ar kessú manúic beca beci ferecani hálotor modé asé dé híyanor fúañti Arakan State or modé zulum ónor zoriya Rohingya ókkolottún mojbure dece bidece ferecanor mukabela gorá forer, ar Rohingyare zoldi basai loi modot goríbolla de, héndilla Rohingya ókkol nizor janoré basaibálla Indonesia, Malaysia, Thailand zaibolla kucíc gorédde, e Rohingya ókkoloré ASEAN decór torfóttun modot gorédde, ze decót foóñsor hé decór modé Rohingya ókkoloré sahara dibolla bóli Doctor Azim Ibrahimor torfóttun dorhás gorédde híyanor fúañti na. Ehónor thaimor modé Arakan State ot larái ódde ibát Rohingya ókkol beci biyaram ódde buka tiricca mukabela gorá forer, ar hítarattún mojburi jan ókkol beca beci doriyar sáitor modé hári zar bóli yó hoiyé. Yián óiye dé UNRF report. US President Donald Trump or torfóttun ehónor thaimor modé héndilla Washington DC modé National Guard dui zonoré héndilla guli maranor zoriya mara háiye dé hítarar hálot loina ziín Americanor modé green card edde héndilla baár decóttun migration ókkol aiyóna citizenship ókkol hásil goijjé dé héndilla manúic ódde noiya muúmikká green card ókkolla apply goijjé dé hítararé noiya torika loi examination entán diyóna muúmikká fottí zonoré green card or uore talac goríbo. Ar National Security Council or torfóttun Washington DC modé hámla goijjé dé mamela loiyóna muúmikká ekzon noóriná 19 zon decór maincóre beca beci talac gorí zaibo dé. Ér bútore National Guard dui zon maijjé dé mamela loiyóna Afganistanor decóitta dui zon gireftar goijjé. Héndilla Borma 19 zonor bútore Borma yó cámil asé dé yíanor fúañti na. Héndilla kessú manúic refugee ókkoloré US or modé third country resettlement gorí zaibolla kucíc goijjíl dé héndilla mamela dé migration ókkoloré muúmikká tíya goráibolla US President Donald Trump e báfa sinta gorédde híyanor fúañti na muúmikká mamela ibá rukídde óile beca beci refugee ókkol US or modé loi zaibolla kucíc gorédde ítarar uore asór forit fare bóli yó US President Donald Trump or hókumote sinta báfona gorédde híyanor fúañti na. Ehónor thaimor modé Americanor modé beca beci checking ókkol héndilla talac goríbo bóli yó hoiyé. Yián óiye dé US report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entazar goróiya, Arkan Time ore subscribe goróiya, onorá beggúnore Arkan Times team ottún tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.